So ithini bethunani? Ithini? Masifumaneni i-answer. Ithini? Nanku lo ungekayivezi le phone wayibayo wena. Thini? Liyahamba ithuba uthi uyiveze. Olelisa. Na-energy yakho va. Yewethu. Jonga, fana iyaphazamisa apha. Xolo ngengxikwane lisa ngiqala nezingenile bese na-energy nimenza ngayo. Nyhani kaloku ngulo wena wamka nefowuni. Utheni uhamba wedwa njengoku ubumzali lo ndandifuni. Ndandithe nomzali apha. Ubumzali. Kodwa umzala uyenza ngemapha xa usebhizi izinto zakhe endlini. Uyeza into endihlala naye. Hawu, why ungasho ukuthi magazini? Shakazulu na-energy yakho va, Shakazulu. Ufuna ntoni ke ngoku apha? Xa ndibuza ubekwa yintoni apha kule klasi? Ngithunywe benguprincipal. Principal ngithumile bendisa eklasini ndofunda waqhaba nabiza nguprincipal esithi ba mandize apha kuwene. Besithi ba ukayigqibela list yaka-12C. Usisiba kuwe. Kudala ndayigqiba and sendayithumelisa kudala ndayigqiba lo list le yayifunayo ngoku. Usoyithumele umntu. Usoyinike. Okay. Jonga, khawukhulule uLilitha, mhlobo wakho. Le question before umntu. Ndifuna nje umkhulule, umrelease before uhambe wena. Man, Lilitha man. Into ongushasha nozincane. No, ungayaziyo ma'am. Jonga, kamncedeke the definition ye-verb. What is a verb? Define it for me. Lilitha nozincane ezililitha intoni njamo. Besifuna sonke intonya. Ndifundile niyayiqonda i-verb. Why? I-verb is a general. Verb is a constructional word that can make construction itheni na wena? Asewathetha nge-construction ngoku. Yule akazi kwanto lowo mem, kazi kwa nix. Ubahleka mem. Alright, bakuhleke. Andithi akwazi kwanto wena. Alright, ke bakuhleke. Hey, uze nomzali wena ndimfuna apha umzali. Ndiyamfuna umzali wakho apha. Ndiyamfuna umzali apha. Asanayo umzali ngenze nje. Khala nto sikaphume wethu utsho uthi kudala ndayithumela lo list le ifuna ngoku sekudala uMiss Jack wayithumela lo list leyo. Xelele principal lo. Vocation. Yabona uba kwanaye akazi kwa i-definition ye-verb le. Bethu nani? Sizayithini into nje?